35 ҫул куҫ сывлӑхӗшӗн яваплӑ. Станислав Федоров академик ячӗпе хисепленекен куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Кунта тӑрӑшакан тухтӑрсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. 2022 ҫулта куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалӗн икӗ юбилей. Куҫ микрохирургийӗ комплекса уҫнӑранпа 35 ҫул, ӑна йӗркелесе яракан Святослав Федоров академик ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Сыватмӑшра ҫулсерен 30 пине яхӑн тӗрлӗ операци тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ене куҫ чирӗсенчен сипленме Раҫҫейри регионсенчен ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенчен те килеҫҫӗ. Кунта пурӗ 400 яхӑн ҫын вӑй хурать. 80 тухтӑр офтальмолог, медицина ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗсем тата тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ кунта. Ҫӗршыври 11 филиал йышӗнче Шупашкарти наукӑпа техника комплексӗ чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракансенчен пӗри, палӑртрӗ Олег Николаев. Ӗҫре палӑрнӑ хастарсене хисеплӗ ятсемпе тата тав хучӗпе чысларӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.